Haleluya. Amen. Yesu nashimwe kandi. Amen. Yesu nashimwe kandi. Amen. Nanjye ndashima Imana, kuva dutangura amasengesho mercredi, nanjye nagiye mbona igitangaza c'Imana. Haragera umwanya ashobora kwitanga uburyo bwose, nkatanga uburyo nari mfise bwose, nkasigara ndi vide. Ariko ubwo nataha niko Imana yagenda irancira inzira, nkaza agenda ndonka n'ubundi buryo. Haleluya. Amen. Ndashima Imana ko n'umunsi w'ejo, ejo nagiye navuze ati ngo reka ntange uburyo mfise, ndiko ndafasha umuntu, sanga ubwanje niyibagiye, ngiye kuraba nsanga ndi vide. Ariko hageze gutaha, ngenda kuraba ahantu mu ishakoshi, nsanga harimo amahera sinari nzi yuko arimo. Cyavuga ati: "Imana, icubahiro n'ikibi cyawe." Nagenda namvuga ati: "Mana, ugira neza." Abumvise nayaje. Dukomere Imana amashyi menshi cyane rwose. Aha. Ndagufatira. Haleluya. Amen. Nanjye.